nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo twara oboligereria obia imigeta senikega nande kukwalingania ase omoroberio o Worldfit clinic ase tokomena daktari oyogota semia amange gwetera amarweire elitare ne Frida Kerubo ikaransa oike elinde twesemie amange kondo mwanchu mulende teko kwenyulenga asense mochitie mitandao asense mo ya Facebook na bakotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube na bakotonyora gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bakotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke mwanchu mulenye kogwate iboli ndelionsi ekegera daktari nolega gase studio na bakotoma ujumbe yagenke gwetera sina mbiriga base screen yabo elinde oboli liboli lyago na boigo daktari na bago kwiranira liboli ligo mwanchu muri karansoike elinde tosange asobwamo kolende ntarira chinga kichinyinge tianda daktari libaga atatebine kyakorokwa na boige kliniki kyayenga ikegotoka. Karibu sana daktari. Asante sana Miss Kerubo. Eliteria ni daktari Moses Kena Onsarigo. Ngurwa senyakitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers no tulega Busongo. Ase nyumba ya Uru Plaza, egoroba ya Katetso, erumu 307. Karibu sana. Asante sana. Daktari tokote babuna butamba asomorobele yega mapema ndio best. Onyo mwanchu muri akabwate libolyo otoma ujumbe ya mapema elinde kwa bago kumoirene. Ndebuna libotambe tokote banga onyo kogwate uburuiro bwabere bwo gucanda omubero bwo onyo gotaite na inde weekend na inde tubokwanira gwatuma ujumbe yago elinde tuba tokubokwanira na daktari kolinde daktari wikeria eta abantu abange mbaba bagotoma ujumbe yabo bagateba ngakamoranje weekend gocha kwanira uburire bwa allergy angaranga uburire bugokora kabwa chandira abantu abange sana adanga daktari kagocha mote yakwanira uburire bwa allergy go mwanchu muri litkolya rero ne otogokwanira uburire bwa allergy kondo tarenda sobo ime atengo daktari ra tweresera obumburire kyobora rena kibogo cha somubere. Akero kwigwirie tanga allergy, you know. Nekera bantu bakwimuka mambi. Bachaka wasimora. Umuntu ogote gosenga maisane. Akunya kuyegia maiso, usakwa maisa ko irritate, you know. Usakuyegia umubere. Ina tukurukanga allergy. Lakini eminitinga n'obunyamasi bwago you know bukorwa nesegi gwetani ekaro obunyamasi bwago bukorwa nesegi gwetani okoba omubero ogo obeire exposed ochiegento getali harmful esabantu bandi. What I mean is this. Munabono abantu mbale bakunywa amabere. Ekero umuntu anyura amabere uchaka kumya umubiri uchaka kuyega uchaka you know kureact so umubiri wawe. Lakini ayo nywa amabere tevuga tishinde ndio ndeyonse. So what I'm saying ekero okonyora umubiri ogo uguchaka gukurwania segi okoba kwabwatire use kwalire ndagera use kwaini heriri kwa yandi guchime egento getali kolentera abandi shida use genteke nkeriento kebe esa maisha kawaida lakini agia kolentere shida bono omubiro ogo obunyamasi bwago bwachaka kurwane segi saidi okobegente gia so umubiro inatukuruka allergy. So I'm saying when you know there's abnormal immune reaction towards an harmful you know an harmful maybe allergen inatokurukanga you know allergy. So abantu bange oligelia abantu karabantu akonenya gitari allergy no buruire bonde abantu ekobaire nyagitari kweli abana bakogende allergy you know abantu babwata marwire asthma you know abantu bakuyegi umubiri chingosi cyasarekire amaisa ari red you know
running nose ibintu munebyo nabyo konyora abantu abange bakubikubera nyagitari lakini yeso burere bwa allergy natwatebire mbo bwatege ntuge kurukunga allergens allergens nabyo bintu by'umubiri wo react to muna bono abantu mbali twateye bakunywa mabere batwala allergy abantu mbali bakuriye nyama batwala allergy abantu mbali bakunywa mariyogo gete umuntu akotanga ngito bose kombeta penicillin nkobetu penicillin umubiri no kobimba abantu mbali bakotanga tubose kombeta liyo likoro kunga cephalosporin generation ebwate sulfur kagari kondetreme chando abantu mbali bakotanga pain killer ebumbi nkogenda se chinsi yaga umubiri no chakokole ebitumo evumbi ebintu munebyo ebi bikoro kunga goso umuntu ago ikeso umuntu kunywa sigara reactive bepi bono goso umuntu kuri n'ibintu na wheat goso uri amandazi uchaka kurumu umubiri umugima this is now what I'm talking about allergy kwa hivyo allergy tali binte bibyarenta lakini umubiri ogo utabitagetie so umubiri ogo igo binti bitari ngabikolenta allergy esa abantu bane nkuli baramandazi kawaida esa abantu bane nko betole penicillin teko balenta shida lakini umubiri ogo tutageti bintebi okobe kinga y'umubere ekorwa ne side yes miske rubo myemona sana so kweresa so bwagare nende myemona sana umanchu mulirira chinga kyogendete gusangana intwe imeyo morobilo Worldfit chinga kitogendete gusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit oyo gendete gotosemia amange igoro yoborire bwa allergy Dr. ngonyorole abantu abange bakuri nonye namagena koyugo umuntu gakweyegi kero kende ngikego chikereta chi allergy cheso mubiro ito tutara lile nyake kolenta allergy tiganda gotevi miskerubu ngo mubiro yitu natubugatega onye tabyo bunyamazi nyasa tutungirira katubekero bunyamazi yeso muberimi if it were not all about immunity kanga mundu tayura amenyo ro litukerimu you can imagine onge tari ngosi yetu nyasa tubekirite ngosi yiga egotange binyinyi goso muberimi onye nyasa tubekirite ekinga y'umubiri the white blood cells kiri chikurwa nesegi you can imagine toko kwanaiga amataya abwate jump to america chenda and I take what millions of microbacteria we are inhaling microbes so mubiri itu so ekinga y'umubiri nere kolendo mubiri ogo tutwara marwaire tutwara cancer ntutwara infections so mubiri itu ne kinga yaito y'umubiri egotokonya ntutwara maraya so what I'm trying to say kinga y'umubiri tali ngerembe lakini bono eke kinga y'umubiri it's overreacting ese bintu bitaligo itomubiri gose bitali bibesa abantu bandi ibone togenda tukunga allergies so inkikera rente oburweire bwa allergy ukikeragere ubunyamasi bwawo kirikende kiyonsi kego chikogera ubunyamasi bwawo botika ko kolegasi buya nabo kirarente allergy kirikende kiyonsi kego chikogera ubunyamasi bwawo mbo kolegasi burungi no butakire nabo le design to do nabo kolente ruburiro bwa allergies kanko example onye olengo ubunyamasi bwawo mbolenze kwa rodi abantu nabone bali babwate babugate usine HIV AIDS abantu bali babugate cancer abantu babugate uburiro bw'esukari abantu bakonyu chemotherapies ekinga yabo y'umubiri kogendansi bone kire kinga yago y'umubiri yakirenze nawe kinga iri y'umubiri ko cyaka kuruhana gusinira neigoro buyamna yaringe kwanyora nka ya rental damage gusi ya rental allergy so anything that is going to impair munewo nyamasi bako kolegas na bako kolenta allergy again to kende tumanyege kolenta allergies allergy ni ede seki familia kwa ruliro mwana umungu nabu atuburiro bwa allergy useise
ogochikonyora omwana kwanyora ng'omwana ori nene nabwate gintoki allergy ochakonyora allergy igubunya allergy nkogende ase ekifamilia you know ebona bo kubwati ororere ntiri kwambukira lakini kubwati ororere yete you know some genes kwanyora abantu bakonyora obururu bwaki bwa allergy daktari korati kandara kuboliri boli gabo atatebe omusubati bwe bwateraneti nabwate chi allergy akera guchikuyiboro omwana a possibility netoke ng'omwana oli na atwale chi allergy nabe kuwezeka inawezekana omwana oli anyole allergy yes because twatebira obururu bwa allergy ngo bwati bulento genes yo familia nakyo korra abantu abange babwate allergy ngana nki mama nabwate tata nabwate nyororye nyo abantu babwate asthma nabokola ngabo bwate tie familia igo you know family trait hereditary nabe kolento obururu bwa allergy igintu kende tengote miskeru bwa kolenta allergy onyito gya bana baba watu allergies very easy bali bako abana babo amabere y'engombe bataraike miaka yo kunywa amabere y'engombe na umuntu andi babo cyabanyora allergies it has been in the hospital nanga ki ekero konyora umwana obo ekero konyora umwana ngote bibulinga munyonyeshe exclusively for 6 months ng'omwana oliogo mogonki orobere rw'omongina rw'angina emetingisi totara mwakendi yonse lakini kwanyora abantu banyolira abana ono gusoko ya kikazi makerumbo tulikuwa matano live very ko banene watenga metinyi bere twakoiro cyo report wajako mwendagira abana gose bayibura abana bayibura abana bali school you know otigo mwana nka ogende school because of this kind of gose kwanyora abandi mbali bono .com yanjye tibobere wane tintegetirogu ora la orwanga konki abana you know ekero konki omwana ogo exclusively for 6 months ekinga yayo mubere koba strong ya colleagues buya so naanda matuka ya research niregenda gukora bono iga whereby abantu ngi bari gutebunga mbabase ko mwana amabere y'engombe bakwikire umwaka witani umwaka yomo it is going on you see so kokonki ere very very important eso mubiri again tonkero gikurukunga you know hygiene hypothesis ekero mwana kwa muibuire miskerumo omwana oyo ngotigoro chiesa n'abana bandi omwana oyo ngotigore you know ochigo chiesa over exposed sobo chafu ndiyo mwana ugakoba exposed sobo chafu mapema ngokonyere omwana uri utwara ubunyamasi buri very strong and that's why you saw it ekero twanyora corona abantu bari bakwa bangenkai kinse kiri cyabere developed because barombanya korora buchafu nyore so konyore kinga yaboyo mubere teri very strong and that's why you see even chocolates in town they sleep outside you know they eat from chita kwende chibiba chiri lakini na wale buyoko toko baroranya gitari because umubere obo ogo chaka go develop ubunyamasi buri obokongu butacyara murira tanyako ba affect so that's one what you call hygiene hypothesis abana bali baba doze okonyora bo bwatalaji mono kubwa abana bali ba maskini huko metekale katwenga bake umungina go kuira limoji kolema nore nere omanya kubwata liya akonya kolero chanero ngori kubwata okomerero ngori by force ogotika kunya kulia maroba kumbe nchiriringo konya yarengi obonyamasi bwa bwa strong ikintu kendete gukorera zanik ntubwate ikintu gikurukunga leak gut syndrome when your gut is leaking enchi uliye pipe ne gwetera machime lakini netobogeta sigite kunya guitera match you know onyore ninda yago nebwate bibaho ubuchabo kunya goswo gukeso umubere ime onyore ngabose no bwate ulcers uri abantu bwate ulcers kunya bange babwate allergy you know bono
allergy na begocha okobo enda yage bwatebo egwetyo obuchabu kyesa manyinga obuchabu libo kunyagoso bonge ekinga yo mubiri yachaka kurwana abnormally yale ntuburwire bwa allergies. So allergy na be kolento na what you call leak gut syndrome miskerubu. Ndagara jejiduka ngoza jinaza jugetunyo leboigo because chindagara chetuka chibwate chemicals, you know, chibwate preservatives, sweeteners, flavors, food color. All these chemicals chigo so samanyingago na bo chigo trigger allergies. Miskerubu. Mbiamono sana daktari asogotoire siraningi yekoleta oburire bwa allergy ase omubero itoko ni mbiamono sana mwancho muligereria inyorani gotogendete gusanga imiyomorobiri o Worldfit clinic asto gusanga nere Dr. Kena Moses kurwase clinic ekyo oyogendete gotoire sira mange igoro yoburire bwa allergy korinde ndete gokonyoria asense mochiche mitandao asense mo ya Facebook na bagotonyara gwitra Ndizi TV News Digital na bega sense meri ya YouTube na bagotonyara gwitra Ndizi TV News asense mo ya website na bagotonyara gwitra www.ndizitv.or.ke Waigo manchu mulinya kubwata ibole rindelia nsigo cha ase daktari na bagotoma ujumbe ya genke gwitra sina mbiri gaba se screen yago ikega no legega se studio abega gukwireneria aliboli okulende daktari twabiri tokokwanira igoro ya allergy chi allergen senchiro chikoro chikole to buriro boiga bwa allergy nkyora kwanira igoro ya chirocho allergen tricolent allergy bono bono twateba gusogendeze kwende evumbiere nyingi gusogende sichinsi agachire kinyingi you know what you call pollen allergy tricolent na allergens lakini ekero allergen ya so ile so mubirogo ya trigger allergic reaction so taringa ne vumbi yale ekolenta allergy because nje abantu batavuga ati allergy ye vumbi tariyo wokendu bwale ntala nya abantu bana batavuga ati allergy tariyo ndagera gusenyama yale nta allergy no allergens nebintu biri bira trigger allergies bira trigger omubiri ogo ekinga yago yomubiri will produce what we call histamine. In short, it is like this. Oborwire bwa allergy nekerebo nyamasi bwago bokorusya amasasi amasasi na tokuruka nga histamine nagiye kogera abantu abange bagwa nyagitari bwa allergy bakoye what we call antihistamines no bono umuntu akogenda oguselestamine ogenda you know prednisolone chichigo kanya amasasi akorutu nekinga yomubiri you see so allergens tricolenta allergy lakini umubiri uko react to allergens yes daktari abantu mbarara bakobolinga umuntu natware allergy ya mache eba yeah abantu mbale tali kwisibi mache makendo akawotinga karongo isia mache ingotwara rashes all over umubiri batakiti bachikuisiwa mache Munda w'igisiya macho obimbo mubero umugima abandi bate mwayayo angeta mawo weta maje no baja ko baramba baja kwatenga yora phobia phobia no allergy nere ya mache to kunyerukanga aquagenic urticaria aquagenic urticaria you know nekero montago isibya mache ochaka kuyagi but it is very rare ese abantu abange babwate you know babwate allergy abake babwate allergy ya mache so abantu mbali babwate nago tebiri allergy ya mache konya babakego ubwo abantu 100 konya usibale yo mugo babiri you know tokorukanga aquagenic urticaria bakuyagi babimbo mubere sana yes daktari buna tugende tugukwanira igoro ya allergy ya mache umwanchi muri naro gotebanga kero erino nyumu gasokero ubalite eriniga gwesibya macha mabwati aisa gwesibya macha makendo akonya kubimbo mubere ina allergy bado nere itwa kwani nere itwa tebire yiko aquagenic urticaria
so bagotwara eshida ya machi. Na nolirende daktari okweyagie kero obukendu bole kera gwesibya macha makendu oyagi yarolende akero obukendu bwokabole okero bangaki obukendu yokali you know bono obukendu turaburukenga is aggravator yobururi ya allergy yaye wakati kuna baridi mtu anasikia akioga ndiye anaanza kusikia baridi ama anasikia kuchikuna so that tunaweza sema ile maji ama ule baridi it's a aggravator ama inafanya ile ugonjwa kukuja haraka yes Mbiyamano sana mwancho muri yakinga kyogendete gutuma ujumbe yago nabayo kobolia liboli lyago daktari wo mwancho muri natete komanya oporire bwa asthma na allergy oribokole to bonde osena kibole related ama whether you na nitasema ni kama ugonjwa mmoja because asthma ni allergy ya mapafu pono ntubwatenga ekerubwate allergy ekere ego presenting ekero ya kira sigiti na yarukwiri tafauti muna bono oranyora like nubwate yengozi erokunga atopic dermatitis onyo no bwate allergy ya maiso erokunga conjunctivitis gusalagy ya you know pharynx erokunga pharyngitis asthma asthma you know so ni allergy ya mabafu ni allergy ya inere kurukunga asthma igo tofauti teyo mono you know ya allergy na asthma negente kamo isipokuwa sasa asthma egoche sama so yale ntakishida chinde esama una shida yo ya wheezing kale chinchire kiricho oyoko yana yaibungire bono yachaka gwake ikerori agoro mdakwe yana guchisiko usige kuba ugukemu bwatete sana ukanga ikaranseire chest tightness you know ucha gutwala ibintu binebyo lakini yote hii inakuja kwa sababu ya allergy na maanisha hivi asthma equivalent no bunyamasi bukorwa nese buko produce histamine yagera enchira yoko yana yatwara makamasi amange kose yakoraki yatwara constriction ama what you call bronchoconstriction so histamine yalente shida na allergy chichinde na joji challenge ni shida ya histamine daktari ni kimontara tofautishe asthma na allergy wose montara tora chi allergy at the same time na tora asthma yes kuna watu wengine unapata kwamba akona asthma and at the same time akona allergy zingine which is okay abantu bande na bago chaka na allergy ya kawaida tu ndio kukwanira lakini baadaye ba develop what you call asthma later in life so ni shida moja tunaendelea kusungumuzia ya Mbiyamano sana mwancho muri yakinga kyogendete kubwatia omurobere o Worldfit clinic kinga kitogendete gusanganire Dr. Kena Moses uyogendete gutumanya amange igoro yoborere bwa allergy Dr. totaragenda ase ebimanyereryo ninga ntiora kwanira igoro yoborere bwa psoriasis psoriasis ni shida yengozi shida yengozi egocha muna mashiringi ndio mashiringi egocha hiyo na begocha muna mashiringi lakini bono ligerero ekoire ekunya kugaria liyo kariyo ketali gutinena ekunya kugaria mono nande kero yagarire eko yabeire nene kwarora ngengosi eri yabene tumono engosi yabene yaichora esiri sankuri yago so disankuri yakalwanya ligo ichorana nandi likoru scales nduna engitie ko irandro lebintu biri umuntu ubwate psoriasis nabako yagiga obosibwe ichoranse you know very painful gusaita gabwe sanyo le psoriasis atanukibuga amanyinga guchaka guiteka inere kurukunga psoriasis you know na psoriasis ye nero na vera tware usiano na allergy woseche okobe kinga yago yo mubiri akoleki ya chirense you know woseche okoba egento gete kiago kuna gosene chemical umubiri uguchaka react you know igo psoriasis again I can repeat ne shida yengozi
egocha somubere muna mashiringi egocha lakini yagende kogaria naande lisankulia ichora ekaruri ichoire lyachaka koru scales omucha niotano kigo oaru ororo amanyinga guchaka gwitika bwangu sana uno buru tokoroka nga psoriasis yes daktari kiagara kwa kwanira uburero ubo omanchu muri naro kobolinga no musubati era somutuoye uburero bwa psoriasis ngoli bare bakasomutu nabo koria ndons ekera agotebekera sanso ire tuki okonyora nga amasabo naro akoruorora mangi sana buno burero bwa psoriasis abatase na vera venga tari psoriasis abata dandruffs dandruff yani kwerende ngozi yaye mutu ekurwa masabu you know dandruff so tali lazima venga psoriasis na ki daktari omontara amanyenga obono burere bwa psoriasis abwate ngori na kwares lakini ndi anti psoriasis ekere gucha ngandi bicha twabwate bono goseche sengozi yane egoche kunya kogenda round nandi yaba muniri egoche kuba reddish nuri muntu usambegete lakini boni ngozi yego ichuradana nabokore ngozi ichire you know ya ngozi otigiri ya kawaida lakini yenderi yego ichuradana nande kerokorora akunya koyagi nande engosi ekunya koru engamuna scales uno burire ororo muntu liro psoriasis wacha mchezo you know psoriasis nabe kuri umubiri umugima nabe kuri nyorobosi nabe kuri umubiri kirasi okonyora umuntu akunya kuyikora yiga amasaba akunya gusuka kujinsi inele kurukunga psoriasis so ni ugonjwa ngozi ambaye inaweza kuja kwa sababu kinga ya mwili imeenda chini inaweza kuja kwa sababu kuna kitu imekuguza labda kemikali fulani ambaye ikairritate ngozi yake kanza kunenepa like that na kukua na scales yes ngate ndo chitorigiri tukotu eresera so bwagare buriro bwa psoriasis improbiobo ande bimanyere byabo mbire byebe akonde daktari nto bwate acne acne oburu ne ekoleto na allergy gose acne is pimples kora pimples especially abantu tekero bayikire emyaka ya adolescence kwa banyora bwate you know acne pimples kinene eyunaberache because not naberache because of allergy lakini monomontal allergy monomone gocha because of hormonal changes was what we call hormonal imbalance ekero hormone chiago kitali balance what I'm talking about hormone kilikunga sexual hormones onyo mugaka na what sexual hormone chia testosterone what have you almost what na what progesterone and estrogen so when those hormones okonyole ye meri hormono you know especially estrogen naboko umuntu gutwara acne erena acne bego cyo mubiri umubiri lazima ece ngozi yoka naboko nyonyora umuntu abwate you know pimbo chiko nyonyora umubiri umugima chigwateka so that's what we call acne nimesema inakuja kwa sababu ya hormonal imbalance yeah Mbia mano sana daktari. Yona rumwanchu muri chinga kyogendete gusanga na internet mbia mano asibali mogendete gutuma ujumbe cheno. Ande ngoko boli mwanchu muri na bogutuma ujumbe yabonye kubwate iri boli rinde lyansi gwetera soburero begatogo kwanira gusiburero bondo bwabere boguchanda umubero ugo. Nabogutuma ujumbe yagenke gwetera sina beriga base screen yawo ekegera daktari nwalege gase studio abega gokwira neri yali boli rinyora togendete gusanga emeyo morobere o Worldfit clinic singa kitoka nitego sanganere Dr. Kena Moses daktari bono togenda se ebimanyiriro nakyo munda akora amanyenga oburere bwa allergy bwa soira so mubere ebimanyiriro bya allergy no wasmora lakini ndali kumata abantu abaguzimba amiri no wasmora nkorokuya munda okugamba bya roza komisiri you know wasmora kuya lakini wasmora nkore kwimukire mambyo wasmora ryo kali uko wasmora you know wasmora koli sneezing abandi batwara what we call running nose amakamasi yakuri kumbika ubosi akumya amakamasi yakominyoka you know abandi bakuyagia maiso
akuyagia maiso kuikora umubere akunya kuyagia umubere abantu bajya joka imaiga igwete irritation abwate irritation imaiga you know abandi bakorosa umubere muno abantu bari barbo batalaje nandi baroze tumubere side batanyale go colleagues ende yonse abantu bari bagutwara you know brain you know ubongo bwabo borose tebono mbari nyore kirasi ime araiririyoka abantu baraiririyoka tari konyara konyore ebintu you know ebintu munebyo ege kuba kiaba congested everything kuba kia igechiri congestion yige kuba na bera ache because of allergies allergy what I mean miskerubo allergy nabegucha nabekolente mangiri umubiri umugima because allergy ire samanyinga igekere ko gende sege kuba nabekolente mna twatebire congestion again this brain nabekorosyo bongo again this you know umubiri nabo korose ibintu binebyo so allergy you know nabegucha because ere samanyinga gusebingi nabegucha ko allergy ire samanyinga muskarubu yabona sana daktari soko eresere ibimanyirire ibi omuntu muri nara okorukwa line tikoro cyensema cyanya cyaki akobori daktari nga ekerongo bokeke mambi okonyoransi kaine chimioro alafu amaisabi imbete ikine cye allergy mbwate gusa nabe kunyarikana that's now ibini banyiri bono bya allergy kabisa uyibona atakira cyo bisite ubuya miskerubo intobege tamaryogo agokonya ko wena allergies esinyagitari yaito so onde bwenti ubwate allergies na bago tutarira to mwamaryogo is Worldfit and these people are going to be cured yes nara okorwa Alex kurachense mochicha nakuru agotebambye muno sana daktari asiga singiyo gukora nenda kuburia nga allergy njigero muntu bwiyegi umubiri umugima yes nabe konyarikana yes igabwene tatalira se clinic yao no chiko tateyas ke gotoka na boigo obego kwena na enamba yesimi naro korokwa nga Chantel korochinse mochiche Eldoret awatebambia mono sana daktari nchengu ankonyete I believe in your clinic asiga singi yake gokora abambali babiri bagokonyeka abange bateire mbia mono sana babiri bako bwena wetera ase e clinic ya Worldfit Tigomo nchumuri embia mono sana chinga kyogendete gusangana intwe imeyo morobere o Worldfit clinic chinga kitogendete gusanganira Dr. Kena Moses nabego tugokwanera oburire bwa allergy tobeto gwesemya mange na kibogo cha somo beroito ebimanyerere mbire bye bikolere daktari ekero umuntu atwarire allergy asege kegetambe complications sinchire cheche ndete gukwanira allergy kurukunga anaphylaxis allergy nabunye gutware nke muno bwatego kwanya kolemereri lakini allergy yago nabera ikiritukirimo ebe iri kurukunga severe allergy and this severe allergy nere tukurukanga anaphylaxis ediye nene monocyte ekaro ya chire nene side nibanyiri bya ebikobe binene side muna bono usenga kwaringe kuyagi ogo chikuyagi side onye kwabwate rashes cyaba kinyinge side gwachaka kubimbo mubere okonyora umuntu akomba nyoro bosi muna bono ku mfano umuntu liyo okobetu penicillin yamulentere shida agenda bitu penicillin ande mbamanyete umubere umunya kubimbo umubere umugima okubimba bakamaiso tagokonyo okora abimaiso bikalimi you know okoba abete to penicillin this is what I'm talking about allergy ye korukunga anaphylaxis na bekogera your blood pressure amanyinga gagendense otwala what we call low blood pressure ndiko nini abandi nabara twale shock agotwale shock you know koyana kobega about shortness of breath okoyana kwa ekobe egas you know abantu mbale you know bakoba yani extreme aging so and even tonkirike korukunga anaphylaxis I'm talking about severe allergy inga yani
tubase kotwala allergy togenda nyagitari allergy nabego kolentera morwira nabego kolentera mechande menene nkwabuli nga allergy nebwate chi complication yes allergy nebwate chi complication chini allergy bono inkwabwate allergy na tebe nguchiye kolenta uriro bwasma nto wana ine ngwatwalete allergy nguchire kolenta eshida yengosi yenene sana itu watagini yawe gose psoriasis gose atopic dermatitis unakugutwala allergy na vera kolentere arthritis yekorokunga rheumatoid arthritis you see you know allergy inaweza kukosesha amani wantu wata allergy mbali kurara you know babu ata insomnia mbali kurara bya kurara kwabo kolega asienko akare kenyo kubuka mambi ngakira simetali ko concentrate umwana muna bandu abandi konse so allergy nabe kolente mechane mengi yesi miss Kerubo ambia mano sanu manchi muri buno gwete Dr. Kena Moses ago tetebinga oburire bwa allergy utachiti nyagitali bwango na bora koletere emechando emenge kondi daktari utarachi ko tetebina ki oburire bwigase nyagitali ya Worldfit na kimoko bwenya omanchi muri na robuli na kaniti kumanya amange iboro oburire bwa rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis neza sema ni allergy ya mifupa ama allergy ya joints na andi na gundu iriga Miss Kerubo nk'abanta pangimbo bwata rheumatoid arthritis na andi kwenye mbama ngitisi bakwenda bachiko baragweniwo lakini we thank God ngalero bamanyire nkayibagoki by the way nindi getege tabu kya rheumatoid arthritis gekurukunga you know arthritis kiwa nkalika iguriburu bwa rheumatoid arthritis igo rheumatoid arthritis is a complex arthritis tibikanya arthritis ejinde cha kawaida isababu arthritis yeye ekolento nobonyamazi is an autoimmune disease ekinga yomubere ego chaka goito mubere ogo ego chaka goita joint chiago watwara arthritis abantu abange babwatu buri bwa rheumatoid arthritis okonyora arthritis ekoliba kebyara ekoliba kamagoko you know ekoli omubere omugima ekoli joint chionzi rheumatoid arthritis nabe ekoli kinyama chiago eli enkoro eli blood vessels eli kerege ntitu akolentera anemia and what have you arthritis yeye you know ekolo rheumatoid arthritis ni arthritis ya uchungu sana nyolekera abantu bakubuka mambi bagotwara morning stiffness yere nene bali kunyara kolegas nanda arthritis ye kogera abantu babebirema okonyore byara byonchukire ta kunyara kubwata nyolege kombe you know babebirema ndibona ine arthritis ye kuri joint yalenta deformity of the joints narocho mumuleto mukeiga ole myaka 25 ukakira umupira lakini bona magura yabere magana because arthritis iri ya muitire joint ya damage iri joint completely so abantu abangi bacandike n'uburi bwa rheumatoid na tebire rheumatoid arthritis ni allergy ya mifupa yes miss Yemana sana ngakete daktari ndo bitoto kukwanero omwako oligure ya rheumatoid arthritis na ande ndikizenyo ari ngati tukwanere elindo mwancho muri ya amanya mange naro bakakuboli daktari nga nguru aliro oborero bwa ano hemorrhoids yes ano hemorrhoids nero ni a common thing you know moite abantu bakuye kurumega ase murangu bwe choenene untari kunyara kuikaranze no tuikaranze kunyanya kuikaranza kombo you know abantu bagoje kuimuka kwa range yanga ya kurumega ya nyiri you know okoba chinjira kiri cyamanyi nga kigotoka so murangu bwe choenene cyabimbire ekero cyabimbire chalenta lot of irritation you know igo ano hemorrhoid nekero chinjira cyamanyi nga kigotoka so murangu bwe choenene the anus cyabimbire bonekero umuntu akogende echoenene ya ogende echo no bosongo usagwaterani so mugongo gosoka kusakuye yagenya guikora inere kuru ano hemorrhoid nanda abantu abangero bakona nyagitali watanga ya oguchubaro
Actually buno yotoma ujumbe gateba nga atebeti gunga agende kabuturu akanyama ko kabuturu kana kyali kuboli nga aisa gocha se clinic gya Worldfit nabwendete kabuturu go century nga oneroro nkali kubuturu kugo chiko kabutura bona niko chikonyole mechande mengi agaraga koirana na after like 2 weeks ose 1 month nande kero kairanire bona ndika ja ko nte mechande mene gwetaniria kawaida ogoja nyagitari ntubwata mario gakurwali ano hemorrhage without operation. Miemono sana daktari. Aso ko ira neli omwanchi omurigena nde miemono sana omwanchi omurigeria achinga kitogenda takusanganere Dr. Kena Moses korwa se clinic gya Worldfit wigende takutumanya amange igoro yoborere bwa allergy ko no bere nande kagokwanira amaroire ande ayo omwanchi omurigeria kwaba gokubole no gosemere kone mna kwabere kwa kwanyora obasemia konde daktari togochikokolera Ndwa to gukwanira iguru yeburire bwa allergy twateba na kiboko cha somo berito ebimanyererie mbire byebi kore no mwanchi muri natete komanya atutara ikirase obugwenya na kitoko tango buriro biga bwa allergy mboso asomo berito gutanga uburire bwa allergy mboso konyora kwa urahisi atena nimesema hivi sio lazima upate allergy because your mother mamaka alikuwa naye ama babaka alikuwa naye. The only thing you need to know ni namna gani naweza fanya ili nisipate allergy. Ngakiora akore. Tiga na kurie ndagira kuruese factory. Endagire kuruese factory yabe kiruchi chemical nyingi. Igotali buya onyago ikachindagire chiange. Kunya kurie ndagira muna chisodo mundanya konyu squash kunyu sukari nyingi endagire yiri chikomeka allergy yagebe bwango se chibwango mbuyota okane ndagire kurukunga refined diet again tukende gya kabiro wonta gokora no kotika kobera se environment ele polluted ngo yugeta abantu oli bamwita sako ngasioki mawango complain one day nge industry rororo ekorusyo bochabo kunyagoswa kinyomba chiabo ubochabo ubonge because you have to get a clean environment. A clean environment meaning omenya se emetere bochabo butayo bonge kwa make sure nga enyomba yagere clean tebugati bochabo bonge fumbi nyingi se nyomba waka ni mtu mnebyo onye koko umuntu ugosimoke tubasa ko yandasa umuntu ukunywa sigara vera atambe kuri sigara to nywa marwa mange ibintu munebyo nandege ntukende gukonyore gukora ibintu kunga detoxification gusibyo umubero okerenge by the end akwande kuri detoxification wikeri abantu bakiro bisi abange kumba abantu ngo tulire barabange abantu nabange bakuriye bakiro bisi twabakorere detoxification twasomira abantu ngakibaho chikolende mibere yabo abantu barute Nairobi barute Mombasa bagaitero bisi twabasomira kweri how to do detoxification gusibyo umubero ogo egera umubero to gutwara marwayi igoro ndogwene tana ndito sibyo umubero ito elinde ndo twara kusibime tari kusibisiko ime Nyago taito sibyo umubero bona bogotarera Dr. Kena Moses ko ase clinic gya Worldfit elinde de musange nere amange kolinde nachikuru namba ya yesimi nabega totebya ase clinic kya kegotoka elinde onyogotite komonyora obego komonyora kolinde daktari oboriro boiga bwa allergy abantabange ngo bagoteba nga borero bombori ko bwena anyiko bwate allergy endageragete obwene toti koliye ndagire for example nyiko bwate endagira allergy ya magena obwene tagotiga koliya magena pi anyiko bwate bone allergy yo kendo aronga kyoko kwa atebyango so borero boiga bwa allergy ase clinic gya Worldfit ngo bwena allergy bwa allergy ko bwena bole nande bwa bwena completely egentege tangani twateba ebintu biri bikolenta bigo trigger allergy bikolo kunga allergens mbuya kwa via void munabona kuliko sina mandasi ya kolenta shida na bogotika mandasi togoku unyana mabero kunywa kolenta shida na bogotika lakini ochise clinic yeto kya Worldfit na botogo kobweni oriendagere yotakalire na kitokugoni bwa allergies twanyolire allergy ekolenta ne kinga yo mubere ekorwa nese ikoko ikatutebye kinga yo mubere nga
tigakorwa nesei ndio wanene toko iriogo likoro kusama rioga gukora gintu gikuru kuna immunomodulating immunomodulating nekero ogotebie bunyamasi bwa ngaya yate kurwa nesei ngwetani goitoro mubiro twakola immunomodulating egintu gya kabiri twamanyire ngala chiegocha okobo buchafu kitebwa soire so mubiri onye na mabere kwanywa so mubiri onye ne chemicals kwanywa cha soire so mubiri goika chemical kito kirusioro na kitoko kirusi by giving you what we call antioxidants antioxidants na marioga alikera chire so mubiri akorusi chemical chire so mubiri twagokorera twakwa antioxidants charus chemicals yeso mubiri unabona tubwate ndunga calcium ascorbate calcium ascorbate is a powerful antioxidant you know twakwa muriyo bunayo namba 3 twanyolenga a reaction iliyo koyagi konya koyagi kiraze konya that irritation is what we call inflammation so you need what we call anti-inflammatories na anti-inflammatory togo kwa echinde na mariogo echinde ne chindagera chitogwente kuri chiko reduce inflammation alafu ya mwisho tunakufanyia kitu inaitwa nutritional advice kwa ikatugo fundishe omaite miskerubo ese nyagitari yitalinga nuko weni tu kwa genda guchiari ekerugo chinyagitari yito ko ikatuko weni number 1 na hadi ndotageti urware na marwirande tutowara uwene bolio obo mubwate omenya maisha gotabwati borwi nawe nandike ndokyo mweri ngelinga nje no mulike ebitabu na nini digete gitabu kialaji so we better to kumanya more about allergies they can come they get my book they learn more about allergies yes egento kyo mwere daktari de tekobori atotebe omuntu obereka gutwara chialaji ka kulindagira gete o twara chialaji otira senye gitari ya Worldfit clinic obweneriko ande ga kwire nabona bakogendera kulindagira likawe na bakulindagira ya ngete omubere lakini tonyole ndagira tebwati any nutritional value eso muberogo na buturago tebi ngitigepi muna what I'm trying to say Miss Kerubo is this bono muna soda nkiyeko gokonya muburu bondo anyolenge soda tebuga tene thingego gokonya na buturago kan completing a soda ngitindi konyu soda nkiyayo kunywera inywe soda lamda once na blue moon Kusema ngakie Christmas yoka so lazima ujue kwamba ni nini ambaye ni mzuri kwa mwili wako na ile mzuri tutakwambia hii ni mzuri hii ni mbaya you know ujue mbia mwana sana sebali mwabere mugutuma ujumbe cheno daktari ujumbe chiasoirega ni chinyinge mono tingonyara gusoma nkore mbaroro babiri bako gokeriga siage ngiyo gokora babiri bako tabanyoliro bugwenya kurwase clinic ya Worldfit kuri ndi mbaroro na baroba batagete gochigutarire clinic ekiga goseba gambe na aya sobwagare bamanyenga ikegoto kana baigo obaye namba yago yesimeke garanindo chembaroro bako likanga kitoranyole daktari imbwate mochando na kitora konyeke batento konyara amangana tokote banga mambo ni mengi masandi omajaji tokonyara gukwanera onsi gaiga daktari ndetengo elibageliga Otatebi kliniki kia onga ikegotoka na bigonye mubwate chi branches chinde asenseitri ya Kenya no ni siko yenso metengo ligiri gutoreka kama international you know nega maana abagotatebi no eri tadia namna gotabiri nkuru kunga daktari Moses Kena Usarigo nkuru wasenya gitari ya Worldfit Health Centers Worldfit Health Centers ntobwate branch ali mu Karatina abantu barangakirite ku Karatina twanyaye kubakonya ali se clinic itu ya Karatina Eldoret nkoigura tole nyakitari nasa so na butura kitonganya ku town konye tole se nyombe ku kunga Kogo Plaza first floor room 2 but hivi karibuni tunahamia kwa hospitali yetu ambaye tuko karibu kuimaliza iko sehemu ya Kaoya once it's complete I will let you know ngaibago tonyolesa umucho Eldoret igabo songo no tulese nyumba ya Uhuru Plaza bali batama Uhuru Plaza ile town ya Bosongo aliye sema rigiti ya Bosongo wose chiro ya Bosonge town ime so karibu ikile chile ya Bosongo iko marikiti ama marigiti kose stage enkoro ya Kisumu ese yarenge kale
nabo korore nyomba erikire Uhuru Plaza wasoime no soera ndonsi ya soime tira bake goroba ya gatatu erumu 307 karwikire goroba ya gatatu nabo korora nini chiposta cyane kiri kinene erumu 307 no konyole kliniki kya Worldfit nando buya bwa bosonga misike rubo ninche ngotoko ga bosongo igonde bwezi nacha nincha konyora butambe ngotebaiga onye turanyole kliniki kyane igo turache kliniki kyane igo turaikoro wasira make sure nga ninche kwanyoliro monyene so that ni kudumie nandi pyantebe byanche bali nga happy new year andi antebe ngambu ya mona bali bago to support go kolire pindi yeito nande abantu tukumira ne street bantenga ngokwani batega singia togokora we very happy you are the ones mukogera twacha yes enamba yesimi tara enamba yesimi sorry enamba yane yesimi naboko ngakera 0722 24 5763 enamba yane yesimi ngirole 0722 24 5763 biyamu sana. Biamana sana daktari asogosangana inte ande biamana sana umwanche muriyeria kwaberego kubwatia umurubiri yuga kurutwaga cyagite goikabona igatwikire omoelio nabasemerera ko namina kwabereko gwesemia amange gwetera Dr. Kena Moses kurwase clinic ya Worldfit no butambe togotebanga onye gotagete gusonye kubwate uburire bwabere bwo gochanda ande koganetie weekend to kwanere nabo tumera ujumbe yago gwetera sinambire gabase screen yago elinde otomanye mburere kyoboga bwabere boko gochanda elinde na nchetu yaligani na daktari kego ke weekend na ratobe to kubokwanira mbye mona sana simwabere mo kubwatia omorobeli ga kurtwaga chagete go ikabona iga omoelio elinde to kwenyelinga asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora gwetira Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyora gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora gwetira www.ndizitv.or.ke Ritrene Frida kirubon kuganilia oboligelia obya kuika weekend na rotumira na Dr. Kena Moses kura se clinic ya Worldfit elinde to sange ase amange karibu sana tena.